Ikan. Sama saya. Aki-aki mah ada juga kemarin saya nyari sisa bekas dia. Ada yang kelewat. Mas bentar dikit ya. Iya ya. Enak yang merokok. Pedes nih ya? Orang tulak Pedes. angin. Tulak angin kan sih. Mana? Bukan. Tuh jahenya. Ya, anu 10.000. Orang nebang kayu sekarang. Kayunya Tenaganya ya kurang. Kayunya ora ada. ya baru turun siapa. Kamu yakin lu mang no? Ah. Pisang lo punya pisang lah. Ke Lampung.